Ikotul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad fawz wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Wa ma minat tauhidi labdiyun jazi muqarrarun ka qauli kadruji ruji. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asyaris sujud. Zalika masalahum fit Taurati wa masalahum fil Injili kazar'in akhraja sat'ahu fa azarahu fastaghladu fastawa ala suqihi zubujur aliyaghidu bihimul kufar wa adallahu alladzina amanu wa amilus solihati minhum maghfiratan wa ajran azim.